Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík Februari 2023. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormar mazé 6 bosór ziyól háitte de ítarare, 6 bosór ziyól háitte de ítarare, dase honó siyasi filot, polisi filot mazé uçíto nodibó. Kanun banaiyóre pec gorí félaiye, kanun bañdí félaiye Bormar Min Aung Hlaing sorkare. Tóile hé hísafe añáráre ziíne bicí nuksan goijjé, íin beggín batil ói giyói. Keén? Aung San Suu Kyi dase Rohingyare bicí nuksan goijjé dé eçé, bicí nuksan goijjé dé íba óilde NLD party. Zibáre ehón matát loiyóre duñrer. Rohingya siyasi filot asé dé, polisi bas ókkol, misá hotár bandi ókkol. Ítarare loi NUG buli hoi hoi, NUCC buli hoi hoi ore, ítarare loi duñitte duñitte ítara aijja hoddúr kamiyabot mazé foóñiccói, en hoddúr loi cissá nikkini gorí fúno. Tará zaga bor zaga Amerikar headquarterot zaiyóre tará office kúille. 400 million, 200 million uggúa thiañ gúrodde híba loibolla. Kúli faijjé. Ar héndilla hokkán decót, ek decót dui decót no, hokkán decór mazé tará office kúille. NUG r office. Decót mazé PDF e ham gorér. Thík asé? PDF e ham gorér. Tóile PDF e taráre guide gorér, ítara uitarare guide, ekzonore ekzone tulatuli gorér. Mani tui añáre, añár bos tui cóbi, añáre tui kaa goríbi, añí toré kaa goríyum. Tóile tor fiçottí añí, añár fiçottí tui, héndilla gorí gorí ítara ham gorí zar. Aijja ítara hoçé foóñiccé, hotákkan untí táigiyé uá. 6 bosór ziyól háitte de ítarare NUG, NLD hókumote riya. Ítara mane ki agor agor neta ziín asé, ín beggúne de 6 bosór ziyól háitte. 20 bosór, 22 bosór ziyól háitte de bicí. Ítarare zottór mazé noloiyúm en hoi batil gorí félaiyé uá. Mani polisir mazé añárar dine harí Borma sorkaror polisir mazé hotá yián hoiyé. Añárattú ekkán kanun bañdá foredde, zará gór zamaiya giyé, foriyar thiañ loi fonná foijjé, hítaror mazur zer fouwa ítare diyé. Yián óile ítaror mazé honó halotor uore, ítaror mazé gorib ítarot fonná foraiyé, re uggúa zer fouwa diyé, ínor gór zamaiya hoó diriya. Zará gór zamaiya giyé, yián óile fua cúndor dekí, lal dekí, bidecót loi aiccé. Gór zamaiya giyé de híinore añára polisit goilto nodiyum buli hoi uggúa kanun bañdá foribó. Allah zodi añárare dec de, beggún batil ói zaibo ekkuare. Ze duún manúic só Rohingyallai burai gorédde héçe bekkín gór zamaiya giyé de híin. Yián óile gór zamaiya aiccé, noóile gór zamaiya giyé. Noóile uitarot foraiyé, ítarottú uggúa zer fua diyé, hala tuntuni zibá asé íba diyé, íte íba loiyóre hái daiyóre kúci. Endilla iíne añáráre burai gorédde bicí. Zedún Arkanor zobinor mazé, engorí bafor háiyore fonná foijjé de manúic sailé cótor mazé 1% uddá tuwa foribó. 1% tuwa foribó. Zodi hoó añí 99% gór zamaiya, uitarot foraiyé de, ítarot foraiyé de, uitarot foraiyé de, ítarot zer fua diyé de, uitarot uiththé de, beggún endilla, beci issá. Bafor hálal háiyore, étalla ítarare, añára zodi ekkán Allah zodi honódin loi za, ó báiyain, yián ki Allah ebade ki, NLD partire zen 6 bosór ziyól háitte de ítarare ebar Min Aung Hlaing hókumote goittó no de, hoó darai no faribi. HRW ola sikkara, uite sikkara, in sikkara goi, añár decór mazé ki, añár mone ze mone hé. Min Aung Hlaing e kanun bañdí félaiye mottor uitará batil. Ziíne añáráre bicí nuksan goijjé. Na? Cis yián gom gorí buijjó. Hás gorí zará zará gór zamaiya giyé, gór zamaiya loiyé, uitarát foraiyé, inor ekká lis goró na. itte folanar fua, folana, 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 itar bafe akkosu besito, yad asé, umfata got saito, hala itta besito, itar bafe endilla, ondilla, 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 itar mazé, itar uitarot foraiyóre, itar zer fua ibá diyé de. Endilla ekkán lis goró, kiccú hamok, kiccú hamok na, 10 zon, fañs zon óile tuwó, 50 zon tuwó, 20 zon tuwó, beggín endilla tuwaile de, bála hozon asé, ikká bába foribo de, burate beggín, gozzamaiya beggín, ínoré tuwai nelo, faida óibo. Tóile uggúa héndilla part ubáiyar óiya furai giyói. NLD partir yían aiyó. Endilla uggúa uite mari dóri, añárálla bóliyoré, añáráre hók nodonor mazé dec báñgi di félaiyé, toóu añáráre hók nodon saá foribó. Héndilla uggúa maincóre, héndilla uggúa partoré, guñça Ruáingga polisi filot mazé kéladde manúic ín bekkúne zaiyoré itte hoddúr barái der. Itte loiyoré uwánte hozzar itte hoddúr barái der. Gom kúala foredde tarár foti NUG t gola foredde. Jonnotor tiket dedde ítara NUG t gola foredde. Mare diya fagala uggúa asé uwá NUG r bútore. Honó ham nái. Burai goredde koumor hín baade hot. Burattú baró bura óiyo, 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 códdaittar edún bura ói faribá né, feroinnar edún bura ói faribá né. Tuáñra hodún alu salu burai goródde, híine ki óibo eçé? Híine ettór koumor bútore ki gorí faribá? Híine alu salu. Honó dhoilla. Nizor fet basaitó soódde, burai goródde, fet basaitó soódde. Guñça duniyaré tottara baidi híin uddé meçir tole goillói. Tuáñra hodún ki? Seibon saiyar meétor ókkol. Uite hoddúr loi zader, ite hoddúr loi zader, ite hoddúr loi zader goitté goitté aijja NUG sorkare duniyair headquarter-e fottí decór ki bainde? Ofis bainde. Ítara tiañ foicá tulé, tará tulé, hone ki ottí donate lo, hórat zakat lo, tará uitarare pec gorér, ítara híin loiyóre soler. Bonduk marer, no? Rukó yíanti. Añárattú uggúa 2011 lóta ARU bani diyé. Decór ham goróinna óile gorí fare, en goitto saidde. Hoto dinor lóta? 2011 lóta. ARU zibá bani diyé, ibár mazé charter mazé leká asé de, zará charter loot faiyére, añára te íbar kiccú loot no fai. Tará hoódde, honó decór uldha tuáñrare ibá bani didde, Bormá sorkaror uldha hotá hoi no faribá. Bormá sorkar naras óde endilla ham gorí no faribá. Honó dui lombor ham, bonduk dóra ham, folana ham, ín gorí no faribá. Tuáñra dec síra goitto sai no faribá. Bos ham goríba de ítarar fúti táiba bode, ítarar loi keéngorí gom kúa laiba. Yían gorí faribá de ham yían. Hom beça uggúa edin ekkán hoóila. Giyar mazé, TikTok or mazé. Kemottí ikká tikká New Zealand no hoçé giyói tiyói ente hotá ekkán fúnnilam. Ítar bóle beçagiri gán uitaré di félaiyé ni beçiré. Toi ui beçir, beçigiri ziyán asé yían te loibó ri. Tar beçigiri, beçagiri ziyán asé yían uitaré di félaiyé, beçi di félaiyé. Ar góror mazé bóle hoijja no. Hotá buzón. ARU hoódde cis íba. Añára hotá hoilé uddá de. Tui kiyá hotá hoiyós, tui leki baza en hobo, honikkar Bauddin Miraz de íba. Etala. Toi íba zaiye uitará Bormá sorkar naras óiban hotá hoi no faribó. Ki hoi no faribó? Bormá sorkar naras óiban hotá hoi no faribó. Ítarar beçagiri ziyán asé yían uitarare di féla foribó, hítarar beçigiri ziyán asé yían ítarattú loi féla foribó. Todurup borabor same to same eçé manúic faiyé de ino endilla. Allah, manúic faiyé de ino endilla. Beçagiri na, be hóñci, hóñci, hóñcigiri, rosi, lefot bani di, siri felai, anda dunumot ba, ekkuare añára hóñci boniyóre tore dhacci diya, ekkuare ito endilla manúic faiyé, forai giyé. Agor ce zodi tará goríbolla saito, ibá durottí agare eri uitará añárar uggúa bani diye né, añárar tuaippa ar uggúa. Abar Muladeng iskulottí, Attadeng iskulottí, Muladeng kuler. Muladeng iskul kuler de, eçe añcco galaicca forar, héçe ekkán tuaippa iskul buli hoiyóre ekkán kuler. Keén? Tuaippa iskul buli hoi kuler. Kiyá? Decór bicótte onora fúnor, ekkán ejensi kule, híyanottú ejensi gura gura zaga ókkolor mazé kuli de, forottú zaiyóre gura gura ín bon ói zagói, doóñr gán táai zagói dode no? ARU hoóde íba táaito, híbattú zodi ítara zodi ham goróinna óito, koumoré engori marer dórer, edda hottí ítara manúic ín ó dode. Dola goijjé manúic ín, dahotte arekkán thuipa, areggúa, mane, ARU no kúliyoré BRU kúlo na. Areggúa kúliyoré fura ham beggún íbattú goró. Eçé ibá loi kessú no goijjó. Ibá eddúrottu. Fura ham beggún íbattú goró, ham goró. Aijja NUG dóilla añáráttu duniyar NUG r aiccé dé bana foóru. 2021ot, mane 22ot. Aijja ítara zaga zaga headquarter kúli faijjé. Ruáingaye 2011ot mazé zibá sombottí duniyai átot dóra diíl, híba sibi dóriyoré kulot mari félaiye, fuccún no de. Ham goróinna óito, thuipa uggúa dahotte uggúa kúli, bekkúne híbat góli ham gorí ibáre ódode akút rai faittó. Saá, ibá zendilla diyó sendilla añára dóri uddá no sai. Hóda sendi óile ekkán ol mari saá, hoddú ol mari uddá no sai, saá asé na, sibi saá, dóro asé na, norom asé, engoi faittó. Uba loiyóre fura ham soli zaito goi. Koumoré kabu di faittó. Yián goróinna no. Yián goróinna no. Kiyá fottí zon mojbur. Fanar dhak loibolla, Soudir dhak loibolla, Suarir dhak loibolla, Rengun zaibolla, Rengunor mazé añár pawar sole de, pawar salaibolla. Eçé ki soler no soler ín Borma sorkaror hañsé information dibolla. Nizor bouta solile óiye koum thíyare dósaiyóre tole félai dibolla. Bouta nizor gán solók. Héçe de añár fua, doñr goi sorkar añár hotá mone de ehón gari félaiyum. Awa zaba no goris, ehón uri ore foran fundottú loi zaiyum bidi. Nizor bouta uraibolla. Guñça koum thíyare toba goróinna. No goré. Zeddúr zese ki tese, aró netaye uggúa endilla faiyé. Dóri mottor court. ARU ri, dóri mottor court. Yar baade ar uggúa faiyé, Hódar kosom aijja 8 mac óiye. Ibá yó uçí mottor, fai mottor ki hoiyé dé? Hóde añára ARU charter bodoli félai, híba añárar faida no ór. Añára Bangladecót oçé, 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 oçé head office baniyum. Ítara intú zai mottor oçé zaiyóre kemp guñçar mazé oindóra diyé. Head office bainto giyé dé. Tará diyé né Allah zane, mogor tará zonor for óiye duwa. Guñça zero pointor mazé oindóri manúic zon Bangladecór ekulti zaiyóre, manúic zon mailló tailló hodún manúic fura tura dine felailó né. Itará intú zon mottor. Itará de office bainto giyé de na. Toi maincé ki buzér yá, itará intú dhai bandiyóre Bangladecót office bainto giyé. Ki office bander de, naki oçé itaráre fura dito giyé de. Dhoilla bodhoilla hoór itará. Toi maincé endilla buzér duwa. Háleke tará ki ziyánolla giyé nalai dikké, mogor maincór busíri. Itará ARU r office bainto zaiyé buli hoiyóre de asé, oçé uggúa kemor mazé abul sabul, manúic marer, dórer, haçer, híinoré, de asé salu gorí dito giyé, héinla hodún maincé hoódde. Toi goijjé no goré en Allaye dikké, magi baki maincór sóic de ezzonor eddhoilla eddhoilla. Galot de honó ispiring nái, susta nái. Toi bahaki raha aijjó 2011 lóti aññí ekbar Doktor Wakaruddin sábore ek boithókor mazé intarviu lof failam, kursíttu uçí duñr dito laiggíl. Tuáñra añcco 10-12 bosór mula, 10 bosór mula, tuáñrar Bangladecór mazé 10 lak manúic aiccé, tuáñrar ofis hoçé? Hóde añárattu eçe ofis asé hóde. Añára intú saáidde nane, batti mariyóre hóde saáidde nane, duibar ki. Híba OIC r boiçókot zaiyóre udda, kemor mazé hodún manúic asé de ínolloi dola no. Añáre maribóu, añáre hái felaibóu, híba dari keén hoil. Surguri surguri aigiyói de nizamor mazé. Ekkán zagat zail, duiyán foto toto maijjíl falla bolke. Aró hoódde ki Mohibullah loi foto mara foille aññí kella mui UN ot zaiyum. Rifuji uggúa aiccé buli foto maijjum niki en hoil de íbaye. Te íbar ebbar fusár goijjílam endilla, ofis baindé one. No baindí. Juwa firi, onora faiyó de óibo. Te iyaiyo ibáye hokkán ciz bodolibó en hoil. Allah dile 8 mac farai zargóiya. 8 mac bolke zargóiya asé, aijjó foijjonto honó hotá nái. Abbar ki dusra, idde bosórolla ibáte uggúa ekting goríbolla, ibá uggúa ene honó dhoillalla DC baindílli. Ibáye ho bosór hái ante Allaye zane, ibá ho bosór táke. Uba 1 bosórolla 11 bosór goijjé. Ibá 1 bosór lái ho bosór, 25 bosór aní nogoríbo né, zetodin hoiyat asé, etodin goríbo de. Baki goillé yó ham hoiyé de, tura tura salu goittó de ham óito. Jaisa ke saájjo. Mogor hailla beinna aiyóre, 1 bosór, 1.5 bosóror bútore NUG Amerikar headquarterot zodi edinna gelle 2-3 din age ofis bañdí félaiyé. Ítara yían daháiyore beggún gorí farer. Aró héndilla Kenadat, Briticot, wagaira wagaira gorí hoto dilla decór mazé ítara main ofis ókkol banaiyé, manúic ókkol diyé, ham gorér borabor, thík. Teknikal ham gorér, áte yó ham gorér, muke yó ham gorér, bekkún gorí zar. Fana yó der ítarar koumore ítara. PDF asé de ítarare. Baki añárar gune ki gorér no gorér hoddé cis yíanore onora buzí faribá. Hoddúr or ham, hoddúr gorér. Mucálla soddori hál farai no fare. Dhub maribó de íbar mazé tuáñre eri diya faibó. Toi ki gorá foré? Mucálla soddorle, osóde mucé dhub maille yó lessái hoóñr mara foré. Kéyal goríba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.